Фаштаг салдыражы бараканантам гашка арах афаз дуахат адаман шафылдар фарынчан вайынс. Арахтар ахшнырша каната андар респираторун инфекцией. Ранчандатамайсию гацалнауд умагашкаю ахырганандатта карантины шахкаттой. Фала асаж ниж ахам тахчанаши, ама адам явасары чибахауди удон тангбирашта. Ништа рынышхонан дариш. Ном тайлши вартой ковид нудаш. Савагау карды дуния алыбаштаты ораши регионта, ама сагати рыштона сарджиты. Никаула варды. Фала волдайтыңдар фажыны асарга кана ништа каманиш уса адамал. Ковид нудаш нахизы кудбақақанам. Ол нафанды абун анхашканын. Не студии важжиты дарун басамонзынан. Республика и жонга коштконд мобирatan уаржон адам. Кучит Руслан, патадам он жмалт ирыштырнахаша шарглауаг, Кантемрат Бариш, парламента депутат Ахшанад Досафы шарглауаг, национ контакта министрады Дина организации Тима Кушана, экстремизм нервазана хаяды шарглауаг. Алабуна гашнам саут, фацаджидар ана нижвут, вахадагдар вахиот уабинонта. Иугар на нахашашар карантины лузан ковид нудашыл, одвацаган фаштаграштаг волдай ахчагдараши фаршта асарга адам. Раштаржа гайт афабал вартар канзнан, ирон адам афташты, ама барана қау алкайдар ағдаудаттан. Фацаджидар тауи рабара гвае жантараштаг. Адам бира камарам бардвайын сом. Мавацаган Руслан фацаг дауба фаршын фанды. Фацаджидар аштырнахаша шардар, аштай хиштар. Даумагашка саманафта штаржарда шиштам на каразиул, ама о ағдаурат рбасатта фалауаттар аму гуппай, ама адаштинады доманта наханская. Улка зурамот, я уйдаган кук ахамот тыңдардаса ұзыштам. Хайма баштуна бандурон жонда хаштима абон сасаштын гашай кашам хшанадма, что и нахима сашт хшанадам идек. Ама нахигит цилфилдар варжан райт там, нахиул филдар маткан райт там, манаса фаштаг раштажита ума мана ног сарт кора рала удиод автофажагам. Ама йосы мини вагнал, мана йосы коттакты даже абон сину коттакты, жаны коттакты. Волдайдар манар такка сраштаг рлауди, мана хасы рын раштажы, хой рабрак кутта аллады магандар, я ватсаган ямид дуняй арф амбахшт касыдар комта. Командар хоржырдам фашынди каулдар та юл хоржырдам на фашынди. Амбишонда кадвай омажын раштага да и макса уи рабрак вай. Шпарак вай, акашутна доктор такуд шасард абун удун жонынсым барынс, шасар ташагу аварварнс, шена нижзинат, тэнк ташагу аварварнс, фала акашма кут кажватоной тохкарнс, акашма. Штай акашма сал каштары лаккаткан сабун хиштартан, орта кам сал мецената, сал амалком Хошканжита бира. Хошканжита удонандар ша минивджита ша арф амбахшт, миддуни ражанди. Фала нам фажынди ахамтама ардауджита чишта, мана адам иннардам тычярда маходондар шпарагышты. Фала мамагашка нарудондар фашмон кананскай не онда дашта. Гыцылгай удондар урнын райт таорта амбишонда кудуди кай урны удонда малбавазжа гажарондуш. Уяу абон кай урны ахамта филдар канан. Сыж манар такка махадак жаны шыттан алагирай насауганаудина на активон архайджита ю нали ас ниже ажарай башгди. Фала осран қама амбарам. Афтид нахи кой қама канам. Афтид манан куден сондару, манан куд хуждару афта қама канам. Ома фала да уймас фиқошын фандар така балвартар да хиштарды, ама да каранты, ерсар чифетта усадам жянма бира гейттэй, ама ангомай куфасей саунс. Одиодонан Жондам онжита нештам, на манан кут каштаран вацага нембала. Автозуран, фала дауай кад фиқушико йосына хаш, на карази улбаса ауардам. Каразима хаштаг масаут, асатта жянма дегдауш канымма. Вот рады гайдар сауан иши вацаган.
هي هو مع حابون زورم كوشتا زغال نفشتا مع خجم معرض منا سون سندرت ما كدراج در وهي أخداو دي منا إشتي فضل ما بيرا مرت سقول أخذ تا ما إنكات كننس وتعبون وافرت وما بشتونر كشنكو ما كم در يفشمر وش خوي تشيدر كم در تشيدر بتا وردم مرت سقول دفشتا فسيخون ويابون وجناك كات كنن وسادمن ودون تشيجون إشتي وسنيجي فقشتوا ما يفشتا دجر دم خشسنا وي آفتو منا عبون زورا مال راندر تكو خيشترتي ما درزرتون اما اغداو افتو من يارد جاي بيرا فزرتام ياس استوديو ما مشرات تاشول تانيما نيم بلا ارباسط فلو سالم ما انكو شاكتا فالكود ما هزار مسون راشتنو ويغداو فلا عبون اندرو افرتشت عبون ويبرست الشاغو افرتشت اما وسغداو قتل قتل فشت در مكان قو. وما نيكي جرده يا شرط ناخيس شتم فلاقت نيكي جرده فخوتسن. راجدور كرباسواي تفرفش راك جردي أجي سنبلو يرات مراسو ده خزار ما كت ما خوام ارتكت رنم سماي بيرة آدم يوران وس يورش تج مامبرت كنوي. يونا نا أبت شيء راك در قطاج. يردن خشتم قشك ارتكنن ريجيسور تراف ديشتشت أبون بون مرنشندا تسال رنشنيش أو статистика баракананта. Артакая фенза твой экран тултер اشدرماوني جغزنن. نيش كمش баракут той удон أبون أشت مين أشدا أفداي يوادي ماجا. دكتور تكما كشنس أوما فيروس كما يفلق قتل مقدر ودون تاشته مين فارش ده أخشايد وادي ماجه يمس كجبته مودر تامينه يفل درواينس أرتامينه أرمشتر ساقات إرشتونه نرتكسا ونوش ما خص بركنا تدرنا إكرانتل أرتور سالمن خاشكوت تام روسلاني ما ودمد سشتنغاش البرغدي ما مغشك ددرس باوايزف كناي ويش فلما كمدرته شيء بتمنى كمدرته فلما دن ولم خاشن فرش هذا الراتسنان وتر إيرتشتم كي درجة ده أما بارنا بار سوام آدم ما كم جيان ما كم آدم ما جفاش مربالة وما دوك باسوش ودسشت أرخص أما آدم أداشتين هذا دومن تأخشت كننس تابو خصاون رجت بنتون خشتك ممشيودي أخم جان نيرسدي فلام خلرت تشيودي ودونن شش كابشته يوصل درجانش دروتن أما نتستن بون راج در يجر ما باخش كش وقتن يود يوصل درادي ماجي بازدش تمرتادي ماجي تفرفش راكوت تام بينونتن يرونق داو ماجشك جان رشته كوخته يشكن يشته وي عقاجا قبتا غورتكي وافر اما چيرد ديودونن يوم مغايزف تباكوتون شابري وجداني اغداو ما خالوت والدايدر تكي رشتج ويو دكاغر تكي رشتج وي برسو عايزف كان بتصغن نقو فلا ادم ان بارن كان نقو اشتيسا ترشن كان در نقو كوفيد ابون يو كورداج راج من درودي يوصل دراج فشتتاو زني آن إيوه آدم ترشن كنن نقو آدم نمبارن كنن قو يخي چي قاقنه وي خساو قاقنه نخاشن افتا باجادي اما شينا نيش زينادو بات خشنت شاشولتل شخيشترتل باقاقن شابر وجدان فلا في دار نخاش اما قشك ارتكا آدم من افتا زورن قو اما د كمان باسامونش يوسا آمن زينة كمان رات تش ودون دم ساورسشتي راكشنس بوجنك فجأة صوما أجايت ما من جون باسام تاي أبي عادي ما جف خرجك نكناي فليني عمونك كناي وتم قوش ودين بارمين كار شقل نخاشن كناي وتافتراوي جدار مخود بمخدق لقدن جداري خوش درجون فلير من بافارش تايمدن من سجانك كويرا كوتن ودير دونا فشاد يوم سلوجبا كوتام اما جان رشتجينا باجتون فلما ميدويش زنبونش سرتوي ميما خيسان خشن ماتون تصون ماما ميما فشاد تشيودي وسلابوتن بازرتون مز يوان فادات فسي مدوياس دشتا اما هيريو سلابوتشي وي بيرشت فشارن تودي ما بنتون غداو تخرجنا جون اما ماهم قاقن خيشترت در تفرفش كان مكباز دشتم ود
مم كشتر تمامون إنجلزي خيشتر مثلا أفتجن بخاطر كانوا كشتر تمام سمامونود تفرفش خيشتر تنفكرنس مسود يوش شتادي أما ما فارش مثل بودي ومن أفتجن أفتن بالسقدر شو نجي ما خيشتر تيكجون دوندر يافت باسام بيراي بسين التير تكسر دميدك كشتر تخشندر خيشتر تخشندر فلسا آمون الفنداغل سلمقل باريش دودرا فرشون دون دو كشتاف تراوا دو ما كان فندن ما كوشاي وتر دو ساف در كينو خرونيكا يدر ودا اندر بنات در بارلامنت كوشكا يدر ارخم بلش فشي وديما اما يوغر من رايد تام امونن قوا امونك تاقوامه تشيوا فلدر كات كمان كننس كاي جوننس كاول اووندنس اما خات كاي وي خيشتر ويه دخيسي خيشتر تشيو اخم ادي ماغ د كشتر تيما وفغا دم دكار انت ديمبلت نرتكا كانوتو سكشتو يدرجونم كشترتن كوفامونود ود رايشن شخيسان وس جونن زينت ويو فارشتا انتا ويو بيرا خيشترتا اموننس نرتكا Ну, футсак фаштайла райдаем. Авток фажлурунс на каштарта хиштартам на алкушин жалга воду ирашна хашнал. Маш дарашна. Уманам Аллах ужом каштарта намр басаунс, мана вшад мадар кайфасат така намудуан. Ама Аллах уже тазаваенс. Я зиваю тахам таваенс, ма футсак бакаш ежах знама вацага нику нис бакарзан. Фала хиштар каштарима кузура сафандейлдер, да? Вот куама футсак хиштар ва куддан сагафте. Ама дахи кудумбал афта кударай, да нахаштар, да Аллах куттагдар, да фежмалтар. Вот и каштар мадар бакарзан. Мана Артур Ражахта, артак автоимаш кибну хашку баканай, вот кудфажан шашик атаражай жалга. Вайт ахтар ножима фаштаг раштаг уяш кудумбал уяш гдаусан хиштар тей насау кагаган, ама мана телевна ти там кашка здар нисаяк программа там кино там кашка шахисе здар тафараж. Умагашка адаймак кужона куямбара мана хиштар кутқама бахатса кана каштар маяна хаши йгдал уйтхи усы хабар қама сава хиштары хиштар қама баса гура усы фандаг вацаган ежарда мана кудае гцу психолог дар қама уана самая кудаем бахатса кана дам раждарвалам бакаш куду су ясаштангаш маем бакаш менша бургай Ю анам бара каштар нормана фиттон мана автосарды мида алкамадыр бақарзанда нахаш раштай кшвараевс нахаш вот. Ю инамайта бира хиштартар так гаган усахашах имаран нарайшанс мафажанс ир мантасы кутта гиртак кайништы жагмата канаишты рашайзан ишты тыжмагна хашмана кана ермана фаштаг жаман мана сыжмашты удышты на махтар юкаштар тима каймадарта қавдышты ман хашган маза его там пандарниса қара диражалга фалоттар хиштар қуамава жончиндар хиштар қуамава хдауджиндар усы раштаджа ама гцл дахурхал ырлау уманым нафцаг хабар уима каштарам қуама бамбаран канам Ама ер нырвавартам самагашка да фаршто ну идер мафа балвартар канон нырвавартам кашам вот хиштарта шахадак дар не хашт канан сдоманта махта каштартан вайзав канамна яраж махазаре курасаон ана гам худей ана армк ухтей автаме квасаон вот машвалундар манфажмзани автана Руслан Авто хиштарта та арах вафарн вирафала автофаканс ярманда жундамонзна Жонтын амонын. Айфцаг, мана баты что мы лампу декота, уман мартаката, мана макушта мидаг ног фалтар хонам, самай сабаса такана фажегма уи мазигой, та ахамтар баса он сма асмайл факу ахамта. Ама фаштаг же ман каштар тахшана ахамта тангбирай. Насын на ахурждамышты, не на ахдаурдам, на лагзинадырдамдар, на ерсеташты уи Ама илкуакуды канай. Вот шаны ярджита, мана навоста мажа мидак, чи комыл котта, чи райгур нефала, чи комыл котта, ама удоныштыр так шаны ярджита. Ма вот уди тыңжын раштак. Адам
шахих сайлн цафту, ютаудышты ырдага хормаг, ырдага вшешт. Иннатаудышты на халовку, туйна, амасаша каштар там налавдалди. Шахибару О, шахибарсан уахту, штей шахадагдар ражаге, усагдал, нигдауто бирата водырашта фешафтышты. شخيمدر قوم لادنا فقط أوه. ما نرشا كشترتن كسير خش Майр яхичинаш кайнаш ахрку туйна, уйма андер я каштарку. Ама я жығам шмақсы жығуд, удон дырғдауы қаштына удышты, нырша каштарты дырна ахурканс. Фаламахан на қашнау фашивады раштыр фандагыл шывырын. Ама йой кудыш кананиш. Манар то как нам? Шмахмар баса он сдосав мана, Артур дыдыр фашива дима кушаш на национ политика, штырны хаштыр кана усы кышт. Фала амбарнай и убону кыштнау. Фала савырдыр балвырдмазалты, ныртакы вацаганарах зурамус нахашта, план, шармагонд, савырдыр перспектива там автодартыр. Фала садар канын нақау, Артур. هير في جردام خيسي دنسك فخش ما خدك درخشنا د بيرا فار خايتون ما بوز خيشترتان بيرا فلكات كوتون كشترتي ما يومار خايتان اما كشتر منا بوريك راشخ كشترن سدنسغوا اخر در يولكن ردبون افتن جاختاي اخر گنك تاچي قاموا اخر گنگن چي بجوي چينا بجو من اخر گنگ وفنني ودوي كشترت ارداو جلن فندا وي فتساق شتي كشترت سمي دفشت سوي يتخي دقامة شراجي سوي سمي دن ديف جاگم بارو يتخي سن دقامة شخيف جاگم باراي آخان فجيلان تخشنا دبيري مدامات قوش كدر كنزشت ودغداول در سبتنن سون درزن ويو دكاگ آرخ يو افتجاختون من ميما بيرم كوشتا ودي ما يو افتجاختاي وس نركمان تا دا يوغوند سمي وسنق داولا بوت آدم سمر باس دي سمر صدارش سونا ساترش وما جودون كاترون خرجتك نوازون ما خادن زينات سيميتك سول كوشنا دون نمني در خورجشت فلا آل خجون فشيف در بايو كما كرزيه سمي دنسا گيشوي دنسا گن سمي بجوي يويز قواموا ما يوسنا افتجاختون دفتشيو من مفروض وجدان يرون لك ومن تافت ترني دون ما تشيو آخر گنك ومن تامات ترني اما يوود كرزيما فالمندر سشتي راكاشتشتا اما بيرف دواغلا بوتا اما چجتا راشتوان داغلا شلودشتا بينون تا شارتوي نخشنادون يوغوند صوت راواختوي اما يرخشنادن ما مگش كيمي ديشتريوي ميدگي ما پاتساخات كما نفخت زي هيودون مفخت سوا ما تفدي چيني سرايشتا ومن قام الشخ كارتخيشتر جون باسامونا ومن كمان دو صاف ما چير باسا دونم بوريك يخي ميني وجتم گشك دنسا گمبجا راشچخ Штей бариштар баришима дража дан авжарай ничирай горна. Савардар вавартам гашка фахайджинвей авжар минивджитей фала данахашма гашка ала адей магмадар иш лагжееш зуран. Ашаран балварднахашта психолог куай один бамбарзна ежонда хашт. Фалонар така хатыр курын, ама телевизор макашчатай до 2 минуты бакашсыштам рекламама, и фаштатанан хашдар тараканзыштам. Эфиры программа «Дук Саута Адам» абон нанхаша шарва ковид нудашыл амазы нахикут бақақанам уол. Нестуди мадар арбахат там алакар Адама. Хиштар теномай кучита Руслана, ама аштавка кар налгуемак тақантим раты бариш, ама саллакты Артура. Рекламы агумадар райды там нахашкана нахикут бақақанам. Хиштар там дар усанахаша ди фашивад мадар нергом аждах там. Ама арсадыш там савар хацагма. Фацаджи дар қуама нахадагом фажминаг. Ер коронавирусы вавартал кузурам дартар. Ота ногай раждахамна. Нанахаш райды там жиана агдауты. Отар ираштоныштам, ама бара на бара усафажынднар қагаган шарахи. Ама Руслана дар афарштон фал бентон зуапацаган на айқаштон. Дыджагам жиама курбасо шама хиштартам кфажагаш на каразия магацал дартар алавам на хадак на хибақақанам. Вайза фахожна фала на хадак на хибақанам. Манамавак ухташ пиртай ашар футкана арм ухташ канут.
فكانن سيولدر أفته نفكرنس مدو ما قش قصونا ويتخي منم أبوم منا يوادي ما جيما كنا خاش كنا يخيشتري ما كنا خاش كنا تنسوني بامبارزن فلا يوصل دري راجو كلاوي يتا بيجا آدم دراجو كلاوي وتكرازي ما قش كفنا خاش كنس يرتكش منا كقد كانينج منا أفتك جو ما باريش ما أرتورتا ساقد كنز اشتجا كمل شجر دمل فخو داجا ما أعرف كم در ما جردي سي ويخشتي نرارقوم كنزنا اما هوی نم کم در کرازی افشرم من اصلا تازورش مسایی که ما اشتغل نخشت ما سشت من نخشت رای دایم وی عبون نسو عبون ودتن وزن قو ما باقا قو نخی ما يش قدرت مخي ما اشتيش حركات كنا مرة ميم كوشتي ما كداي باقا قنا ما بوم جانا فرسنس كداي باقا قنا ما يخاط نجاحتون دبون فلا كداي باقا قنا سدريت تر دومن تيا وجه منا نريده جنش فشكن شكوت بيشواخ برنامج على نيدر شزونس من يافته كانوا جد يافته كانوا قو ما هوي اشكو باكش منا ارتسب باربون راجما ويدرجان انا سوقنا في ارتك ما خافتنا جوزشتم ما والسوم جاga ومن جنني عدم درنا بامبارزشت فلا جامناي رشتم بيشكار لك فجاني هو دراس اس عجا اسنيج اس رن باش باشلي اما يا خوما يا مات بادنس يا تشرنو القوش مشم شلقوي مك تساونس يوغا يودر نفايغ تايفرش ماشي بتر قبشت كرنس قام شي بدن شي بتر هدون قام قبشت كنوي هدون يونك با خوارنشن ودوس ديجا ورشاغا ويجون استافيتا كيونغ اخت سوزن يوينما سالمي عدد شي بتر اما هوي ودت عبون كنا نوازم عبون شو كنا رمبارم ود نا فيدن تنجر وزن مناسب حاسق التكت ناس شو زورم أبي وانا عرض أوجد تشيودشت ويفشت زورشت منا كربنات تونم كواسواس خبر تو لا قد كنشت فشت مرة أجد أفشت ما قد كنشت سمن لافتر وادي فلا أبون تا شيء رقدرو نخي بقى كنا نعال فرش شو سادم بقى كنا أفتيد هذا ما قامي خيول ما قد كنا ويتخيل ما يخدك فقشت واوسني جودي شدقا يدي مكتب باي وارزن فتساج دربينهم او ما خندر نشي راغ نخاش ويو سمي نخي باقا قنم نخي اما نالواش تشيش ودون اما ارتور دودرا فرشون يرمنا س جيان اغدو تكوي كانن رايد تام قتل يوغاي ساونز دغيت ساونز فلجغم ير ادم شكرزي نرتك تليفون تدر شيبت مدريشنا اما نكرزي ما افتكو بان خاش كنيكام يوغايتي سومود فلا چرنولدك او خرور ويمبالنا فلا قبش ماكن وتا افتا سمي ادم بيره مامبرت كنوي قبش تغداوي مدرباش نيشتوي بالور دافتو فلا شاخرين في داري وي درس دريف زينة تقاقن خش خات كايلغي خدك در فردي فلا ارتكي وافر واتسغن يوغي تيكنا سوي وترمنا كدن بل كتسامس جاني افتا كرجي يوكاخسف هما بان راخي جردم درالو كانود يوكاخسف تا فشتر دم در ما افتا ما در يوم ياغي باسو نيش من социалон дистанции كي خونس يوقاقنجي ومن درغنن ماماليش ويوخيشتر ياراشك مرتسغوي خيشتر كسوا وتقامي كشترتن فشتمازورا من ما ماخ كدلوم فتساق رنق شماختر يافتشلوت ميالشي درش خشت كنزن ما خورج خي وخي قاقنود تشينا جونو دونن ما يخات شجردل ارلاون كنن قو جانرشتك وخت نيشن سغداو ماغشكا اما سمايشوت افتزن جراي وخت مايش وتل شي جون ما باخوتسن فلين افتك جراي غداو نامون ودا وجي خشت كنزن ويو ير دفارن بيره دل نبينون تشي شتودون تما كواسون سوصا فرشن وماسكتا ويمشت و ماماشني دردال دو ماسكي دارن افتجو مسخشوي بوني دارن ويراشتنو من مسنا دارن فلمنا دنجر دو كانيما قد باخيجن ودا يشكن منش ماخمر باخش تمام تفدا بارشتوي مكوختا من سميدر ديزинфекции كوتو ودشتر супермаркет дарيو инкарн يود تزيش اما لاجي كوختا نخشك باخيجود اما افتمي قاقنيخي ماما يخات جان قامن خي قاقنم جان ما أنا سوق كمانوي قامن تسوا فلايخي قاقنجي ما آدم قاقنجي در ويو در وشتيو ويتاكنا SMS كار ويتد
كانوا تابون راج در باسا ود يخيراف ديشد يغداو كد كنه ويدر ارتك راشغن غداو باش تشافتي تر باسو ما دشابت تاغرات غداو يوم مرسدي ويدر راش نخاشنو كاخت قيامت ودي غداو راج در شيبتن فاداتنا ودي شابت تاغدتن اما يويدر قامن بارن كنم رباس دي يجردريش تفرفش راكوتا هيو يغداو شخشت كوتا ما فشتا ماسدي ما مقش كيافتمي Verstagrashtag ma acham nachashtar fiqushan ishuma ma khisan natarshn manama alvarshi shudonal masov futbolajir saudi odoma nijma faqat saud ama shawala neshkanans gam khud ama armkukhta Баришник феқштай да фаштаграшта гахам нахаш. Масанаждар мажонга тей дариш ахамта. Ода да хисана таршаш да қабатыр да, на? Фала да кухтал, да буарыл, да заматыл. Кубаха шай хазар майосы вирус. От комментаршаш удон фаранчану зашта. Ну, так салдар бинонте жон нахам бинонте чи фаранчаними. Ма хаштаришта мембал. Жяна ирбазди, ма Она, конечно, бинонта бираш валатасани лагай уше шепатар фаранчанышта ножима я хадак чирбаха что усаниш я хадак шепадай тхштаруди тхайт айрвашти фаланердерна тенгожал вавар иртак ирашта ма ахамтар так бире у адай маге қуамын бара усаниш фцаждер бахаш на кайваржиш макаманкат канш патай фулдер уманама адай маг ежнагима нахашна кана ежнагима Нембал, фала, я хочу снимать абашним. Уй, инамайта, ну, ламбанагдрей, квакудыканы, ражалгы, адаймаг, гирван адаймаг, я райгурда бонай. Нахиштата на автор ахоркуту, мана, я амалата бону, баракканак, сасардай сардина, ма, да фашта сашадам разади, сакатам бакуту, ма умагашка, усырдау, мана хисават кура куфашиданс, ума, Жанна автомой масса уджалга гцел вахибака канун от бирата ва тахтар райденс шанах мазурнума ирудон махан нигдау халын жыл. Жонда монжит. Паламана Артурдар, Русландар, Абондар каднах нанахаш фекуштуй. Автоламбына куркаша ирон Жанна мидак сагдау памарату адамна одуса агдау мидак. Иш мана рекомендации такой фахлонсуй. Куш кух мараш уманма нембала ножма каразилкун тхшинс налгоймакта кабыштамы так уже бахадырга атамдар бахатсылыштам удон сайыргонак даутташты одай курлавудышты тафарфашганмана оди базашты хиштартам мауифаштарта кабасонс жанжинма мама умандарек ухрайшин сумандар факабыштакан самма ратафарфашку жанжинда фетта Я жардай мидагдым, бужнак жахта, юфаршас, амартака усхабарта, ахамрата вушаха мидаг вайнсна, за алкамдар бнад вайы касы рловая дашей, алов банкалма кашма, жанку ахашу дардахима раз. Эрлофа амжан фардыкай тачындот фала, райшом на кушчета саун жама, на качан хиштар, бедавит Руслан, укша год. Не потежарда дарул фарш. Райшум я варан бонум банахашку там рагасав на салом. Уманам рагасав умскана. Фала я кушета емачи дувада шажа факушта хисавой досав хисавой. Шахатраждар бамбардуштам. Бурдам бахатсавдыштам даши. Рлавзыштам юма. На рата фарфашку там жахтун сразу ишты бнат нахисаны шарама даже бнат момарловым нигдау куду автайкара икарома баканам чина бамбара уман ясарамон чина на бамбара уман уйфашта бамбарза Мамагашка ена нирзинадыл читахшы удон шепатар бамбарзышта Ноджима Русландар магур усы ниже амарди усы ниже Қагаган. Самайнан хаждар тарахатса канам уйтхайма фанды самайнан режиссер тартаккар авдишой и ормаг. Мем кушак челды тазалина салдар бун ражма шишта сюжет абун танок доман тафидар гондырса дышты. Вахада гертака бамбар зашто телевизор макашчита дарефен зашты аштайнан хаждар таркан заштам. Завджи қаунктам куакашай, вот баштай самани жикойдарнай автофакашсан. Сарджита тахт канынс шақуттактам, дуканита кушанс, чидар тамакай вай канынс усы халшарта унжиравартой. Вода маршрут он таксита дар кушанс. Куд.
уи инна фарштау. Армашца юа ютл фензина маската. Коронавирусей хибака кананан фараж. Ома сарам нервил бону куттактаканам. Фалакамайдерты айрух ниш парахаткай кана амазахи какананкай кауи. Автофажаган суршагау. Ана кушканей, wadana алкайдер савардар куттакты фадал бакау ишкуда массаун. Такси бахуршана майын бафиден алкай кухна амуным, ама вад бара на бар шпайда кана ахшанадун транспортай. Умта маска дылва мава каразима ангом бадам. Ахсада тентават тарфакау, ама та амдар куама вай армкухтам. Адам хшанкуама ва аппанкат терметр, ама вада банкты дуарма рада чилава. Усы Адамова цыган тыңдар таршынс хашчынтай бажайын. Нишса кайбақық дарзан умайна таршынс. Хацыкты та савырышты. Хиқа қаныны нормата ахашконд нассауынс. Автомайта Роспотребнадзоры ушынганин агмагашка рынчынта канынс фылдар. Уйфадыл шывжары фаршта. Адам қуама шахадык шахиқа қаной, ама карцкуштар ой, ави республика хисават қуама доман тафакарждар кана. Челдата Зарина, Александр Левченко, телекомпания сети Ирштон. Нартакасын автофеттам удонан алчидаров дишан вайена, а буна и фаштама доман тафакарждар, штама республика и фидар гондерсат шармагон фатк самай щепатар дарой гамхута, ама армкухта. Ой йоқыттаг, фала карумбаттана мем кушак сафарштама мадар алкамадару сафарштаиш. Ахшана дуадиха асиш. Юта жагынс омана нахибар вазут нахатаг нахиқақ қанзыштам, адаштина ды доман там гашка. Инна тата афта жагынс ома доман тақау факарждар канан. Сама гашке жан, гацылшывалон канан бара, удын вацаган савардар қуттакта тахай канан қау. На, самай сабам бара. Артур манахажда умау. Ерды ясы фарштайн саварзу апратиш. Доманта факаждар канан қуди, ама сафа код тамна, ави адама шахибар авазан қудайд. Кадыма пацахад хисавад, пацахад дар на республика дар доманта каждар кананс фацаган уисей дар фадылу. Уман мававар февжар. Садар рашайтта. Юхат майжаган, кавидиш виней ул фарштан алсау. Иш қыгаган аялчи дар бамбаршта. Қақанын зықау. Мадоманта дар сашганын мамалиш вибарса хаштканина гышты. Шеппатан ша амалдар дар хожону, юхожонну. Каман ябону малы дуаша хаттар я маска ива домантам гышка камантану. Ма амахам куттаг дариш. Куризык распас канаусы маской. Вот пайданали. Вот за ковид. Ну, даш на фаламазыш таштар, узан афташтар мачижон шазамдар. Ама вацаган юдонан там баранка. Вот тай ахшканыкка, вот тай тавдитуя шивар маса амарай, когда хсайфараштана амонан сод. Фаласа хаштканан наманкау. Фалтауза галы даронт фаласа баақаққа да хима да хивата дар дашхакта дар да амкушчита дар. Ардабон кудзыртам, кадда хисанна таршыш вадина. Фала сардым мидег, мана пицлраждар каджахтай, хаткай каштаран мид был худ гижан кавук. Хаткай таймын гылзай дар абжидан кавуху. Ербира артакка карджин каштарта чишта, шташ шас фонзума шас кавусал. Удон шатакка ваба ядыштына, шваган раштагмай, ударышты жлагдан, ашқаруджиндан. Ама хаткай ахамтан та қаттықай жағын қау. Хаткай сын жак оны гашкадар, жак омы гашкадар афхарын сақау. Ама юдуар тады мачк бафхаруй. Кайымбалы макут қавафты, вот и нета дар йодым барзышты. Артакка пацахадан нахина қаққанам. Надар орашей пацахадан, надар нарист. Нахисан нахи қаққанам. Ярым маска такой канан райдаттай, Руслан Жонанай шмах организации Далбар, салдар фашива дон организации Дариш. Ама я Жона, но дона хоштар канан с хойракта дарлашанс, командар та хошта, кай савар хошкаловый кананс. Фалажагам уабон у савар дар куштватима бан хаш канан. Самая сама на маска тайфа кашам, арам ухтай гам хуттай. Ама хойракта кудлашанс, авта удонан, улайдар та шивалата камиш, удонан дар балашам, адаштина да фарашта. Хюман ишганан штай стаккадар араженс бирата дала фанзам училище жахам на район та ю шардар на хаш шардар куш удон хоинс
ماسكة تما شهدا جوارنس من أبون جاختوي كم در وكوشته ودشت جانا مدامز لافار ورشتوي ماسكة تنخرج قد تاجو هوي إنه تدر كبافج ميكوي بيرش النقوي دون كابيتش تشته كتشجنات كوت يابون الترم تكيرايش كي شدا ماسكة يبالخان وما سودون شودا جيرجن جتشكوتو يا خمرخته فلا شبالخان در إنه خرستي ما أبارجي منا إنه خرستا سوينس ودوني ما أبارجي دون شتكابيتش ده بالخانني منا سالفيت كتش خلص سالفيت كتش جيشته ودون در فنجل رفراني چیربادا ودون اتر ودونای شکوهتن شرسشته ودون درس در باخوش باخ کم در باخوش داشته مجمع بون جاهين منا هيودات الزورم افتراوادي مجيان قدتك في الدر زورم وتر يتخي مسين قدتك عبون عرخ نالشته اجتماع ارغفني شو دون اجتماع وتر كم در چي در دام غرام بون تم قبتما سالوت در شارج فلوت ويبر صارخ نالشته في الدر تخشم عبون جيان خبرت ما عبون قام ماخ واتسجا نيبت رخشناد فشيدوي بايوي مجهم شلقوي مكتفن تمام الورم نيكو دشت جانا ماخما شلقوي مكتف جانا نبات دشت كادر اجتماعي ردينود براشتكم فلا راجدري ونوديوي كسيدر نمر باسدي ميرايشتم متاشبادم ما شلقوي ماك يخزارما وس افجر رنا خاي كرباخشا ودوي خريناك كنقدرو وي شوالت تمجيل اقدرو وي بينون تم كش اقدرو نلقوي ماجي تيجون ويدمي در تاش سو فلا وتر شلقوي ماجو نخدا جاي جونا ما نشلقوي ماك تنفذلت راجي رجما قاقتوي تنش قاقتوي من ما سمي شفق فقد داردوي ما سمي شم فقد ما سني شم فقد سو ما وي خزارة سجنزو اما هيودت تابون كفشيدي كمختر شيدن فلا خشناد يوس يفتك جاريكوي شتي شلقوي ماك تشخدك جاريكوي نبادنش نبادن كنا شبادون مروخشاك كنا جاونهم نقومك تفرشما نيسم رسالدن شتي جانن دروي نيكسل جيفشنزن نودي مي وازم نودي افتي وازم نلقويمك تيدر يخات ما جان تخيبادن شما كنم كيف انداوي شبادت خيشتر تيوسال در مروخشاك جاوز شتوي فاغزن ما زود يقطاك در قورسلان ود ما خنا القومك تدر قامنا رختف صبر در كنم ما صبر باد كنم در ما خكرا بادم ما سبارفون شاخات ما خفنقل بادم شو قوي مكتا تام سميرنا لو زشتو انا منك يوم لكنغش تو فاشتاي اما تانو فاشتاوي وخيسي يراجغنو نيجي مدار باشتينا فلو يخداو دوم خداو يخدك دوم خداو دوم يرابون стазурам не паттар ю хабардар за мою миеду خداو نخمناي يودر شت خداو ماغشك راشسما من اوز коронавирус на хабартаж той рагасам нажахтуй في بايناغيش منا قد اخداو من يافتا كوتام دومغنا كنا دومغا من يافتا كنا من يافتا كوتام وديابون سدوم يوس قد وما كنت تيجرش اربع كنت تدر آل صدر آل قط آل ليه فاجيلان در كنت تدر آفته فصبر در كنا نيش شو قوي ماغ ممزور مدامنا ارباخش دكنس جاش جرده ورنته مدام كنت كانون يوتمن افتجانس بينون تا افتجانس تشاغو مكوشار تا كانوا من جافتجان فشتدر كيف فشتدر كرمشاي وترنيس وزن فريكات كانش كدنا كانغنا تاي من دا بينون تن كوندغيشك نيسا منزقه ورغف دي ناغل خان نيسا منزقه وعدا مخونن ماشا ورتا شاغو ورا يافتيشك ينومن الشارق ديك ويدرغ داو ما كتشيدر تافتجان سوما من فلدر فديشان تواجغ يوي تافتدر بدري باريخ يو فلمازيو يو قطاغي از دبونه شكوي قطاي كنت كنم باروندوني منا لاخشتغنجي ادمن اخرغنجي افي قد تختري فلوم جوجا مجمنا جنون وين دربون كاشتن ماخما جاختا يدخدك يومين اشچده رنشني ابون ورتنش حقتم جونو تاي كسردغي تا اشچده شنمس تماخي دو خط فلدرو سمن ويتخيم ماخ نا وجدان زيناده بندورل راغاساو راغ يتكر ايدياني ادمن زورم لخشتا كنم وخورجخي جي قوش بيرة نقوشنس ودون تا ابت رايدياني رايشتوي لزق ما لزقي خوشتوي چينا قشتا ودون موضوع ما ابون اشدي محمتا مين اشدي شنمس دو خط فلدر افتني فتسجن كم درفي اخم كابخن كنا قوشاش ولون كنا قوشو يادن
надам кушанс. Вот ватсаган Вот ганан каждый. налвай. Мамахандр абон йосу аварштам. Мен ватсаган ганан налвай. Накуштам. Тухоштай кому да абон хошдар ганан тауда. Фана накуштам. Най нам ниж куддаре маканут шайго канс махафта дезертам. Абон йосу авар моит херзштам. Ма яфтаудина Афон нахабар. унасашнерда. Абон та андерганан نالي ما ينوجك فقط در كون كانوا ما نخي سوا در دقي وسمع ما وتريو آدم عقد كانت سمنا Вот افتر тогда умагашка рашту занна, ночь Рашту дармак зан. факарждар. Мутахайма. Армаштынала загай. او خوش درگنن نال Ардабун шылгоймак такой кшкоттай, вот мажардаларла, вот бирата шахи хазараду бадана фат кшахима, ай что, кштма насадышта шахи фахисан коттой мама бинонта забахвант. Ама иwахам чж кожата Милана, город Корон района сарак, уйдерна марбарвышта армаг хазара сукушима яхи кодирхавши, ама иусалдар жардама завга кодижахта, ама ктрашмах жардама дарфасавикой. Кушам с Миланама. В России есть карантин. Фалакалтышы сыпалатты шырынч. Удунаса карантин гыцыл андар хозон шау. Маном у Милана, амон изражужен, ше ивджинатта шидис нашарды. Бабонта альвитин хажарам. Фихусканен мамадан, мафырдан. Факанен хажарон кустытам. Шахарадуны кустытам. Ма кус фадарын макастер в самарма. Фалаум дисагай нишис. Карантин розайдернам на غجر آخم اغداو ایز کرجن اخوز کنم مخیشان نترسن فلا ما نفندشم وی ما بینون تای ایشتی فرنچن واشنیزی آدم خجر کی بادنج ما مگس کوی باخوز کنجی نیز نخما فلا خجر آخر منان اپندر مزرد من شاو کرنجینی ما مشرد آخم ایفشنه ترشدیز اما من بالت افتا آرخ نالفینن نوج موارزون آخر گنجتر نالفینن Ama mavungay dortar, az nikudam olfashavan. Mamagaska min baltaver afta qudekanj. Kad ama razdarnam khudak kastis, ama shkola manasham. Wad irin nam khudak nalkasan. Ama ma ankarday famısam na shkola bunta. А вот соотношение синусов углов есть величина постоянная. Эту закономерность первым открыл голландский ученый Вилли Брорд-Снелл. Фандыма захын штыр бузнак, дохтыртан, ama safarsma çibalavud, nizı nıxma tuğkanınıl vudunen. Vırnıma ama vudunu farşı naşart razdarı xuzan kay ısvucin vuy. Мама Милана амбаргаш валон факашти, ама ер кадзырта фацадждар дохтыртан бужнак, уй не паттаржагзышта, фала чидерта шахина фахисан коты, ума хазараса кушсынан жага. Автомай тамана рыгончы жокыдыта, шахазара иш хфатк каразена хошканан. Ама вацаган асырашта гайдар шпайда канан уди самай фалтарта бинонта, каразиул фенгомдар ойна бариш. Уманама нервил буны сартка ду, арахтар, маат фыт кышты, бинон ташым баланс ижер, амармаштар йод, анахаш котты. Мы юса не вдалди карази мангом дарован. Раждагай асраштаг мажардама тун фазади. Хазара фалдарбадым, на. Моя даймак. Сакудмарзим, жонш дуне хабарты махисан райшу майш план коттон, на. Ерудоны, шембишне фалаша фалдардым бас. Насакану манмаса найкана. Басыла даймак, матпандар не самай фасухтан. ما بیرارشتگ ما بنتون زغال در شافم آفتا فین قلوی منایم تنگاخ شاق خبر وای انا کنگی نه پاتفتسا خبر و نصار دمیده سگدرشت نبینو تنا خشتش نکابشتا ما فتساش در ودونو کوی باکنم ودون مرکشم ودون مبایقوشم ودونی مان خاش کنم ما دارتر кудна бону авто дарта жмалдыштам. Хазара бадный пандержараниси. Махисе ебаш, то он машей патандержал. Да вон фарашт майна. Что има вацаган хазара бадана фаткашфидар кутой, уд вацаган пайда вайд аргаттан хазара куштат канан шахор канан. Уманам ну махисе дережа. Зна нафта чижон алукшт маравзнадан. Чижон ал самахоржна арахшан. Фало хазара кубадай уца барана баркан зна. Масл шахор зна. Ражда мема Артур. Фашива донома. ما خورش قب كاغلا بودن ما Да вон ансундару. دوابون راجما قومان وادشتا منالما карта сахарадон из дартасар хайт там мимо мажарда баради.
Гаган манарашта гуйбарс намонка вдатараху андер хазар куштата никфаузышта сашван да закбада еоттер да жардл кушин амалакат канын куавод фалмама мана на равдышт мачика шудонан юфипай нагжагниш собирай артака адам самашжнатышты уман майулдар баденс интернет алхажон сайт фейсбук одноклассник там автодартер Ама хем юлдар штохтер ташты, юлдар академик ташты, ама юлдар асы ковидан я хош мы амалсы уйжонынс. Маса юйта юржда мардаунс, инната аннардам, ама адам аншашарташ сагалышты. Мама миш ю курдят, ва хоржа хей, алы зураг мама кушут. Мана фадалтайкат бажад, адалы зураг мажончер кушак жага. Ама хеот, ва миту не дар шабардарузан, ама хикакан дар комышта шарзышты. Ой, что мама дина кушчет, а жана койрак вот там жанта та один тима дар баштышты. Моё дома дар шакуш там дар что дины яхичи баба что ёсадам дар курдят. Вахоржа хай ам кей бирадам тай маса вот мад дина фадилт. Кадгана ниш вот собрай баста котагиш камарас. Когда ниш ахашан андер раштаг мот тая ахаш. Бохи бака канут, вахи номал, вакаштарта номал. Забахны хашта. Каштарты койш коттай амад ам анабафаршканы Руслан. Да ондар вацаган да саштырхасын артака ниярджта мадалта арах шашывала тима ваин скажан фашты. Гаган автову мана кайма нахашкана мудонан шеппатыр вацаган шакушты قد автову амартака анаунг масаван неймахан бентон хазар бадан набуннау ама аваям. ما فينا منا شغلات قاجم بنت كمشته وصرت تفينس زاق خورك فكرش ود باسا والنفي اما شغلات قاجنس فنالنس يخرجون قاجم بنتم اما تيجون هو يدر بارهات كان وس نيج ما ماجشك معدلت ما نيارجت وسقطاق مركشنكو ما شخولون شوالون تنجن باقاقن تنجن فدارن آخش تبيدق بوني جرم سالدر بون مخيسا يجون نخيمدر وفارن بير ارتزري فليرا كي جري ما كم إنتا كم نيشت وما يقتل شغدق ولا فيا ولا فنك داخي بار داخي ساش تراج كدافتا ومن جنانيش فلاش رمشتر ما معقد دارو جاga كارت ما يورتق عجم بنتم رارفي تمس ميغنا قوم سميغا مسكوش وي ماجون وي ابون تنكتشاق وافر وسشولتنا اما هو يدر وما در ما ماغشك باشتونا كاشنقو ومي باتساخادو مازلتيدر باتسغان كم در وايزف كرندرقو وما در قام باتساخاد يسجد قتلر دارانا انا منك Ерсам мана с телефон таертакка каштартам шеппаттан дарнайн. Йодон шражан гартканан калма видеоконференции таражан. Шахалар тимадар, шахо тимадар, шевшимар тимадар. Мы автоме мана экраны ем кашима зура. Аже, канод еврок такой канод таша. Горам боны кой кан смасе йосу. Мазал теш пайда кана ниша телефон таераштырдам. Технику нозинату. Кунасак угдартам, не? Ну такая фашива мама баш. Карази сурк фабада, соташа телефон кашин. Каразима зурган алканам. Уйтхая жахтон. Асраштаг вацаган пайда фаси адам ангу фенгум даркан. Ерсен йосиминива граштырдам асар далмукау, амасаш пайда кан даштам. Ондар забахузыштыма махтарма. Жана артакафтана жахтам хиштар табират сукушой хазаруина жонун жага. Йосраштыгай магат راخي باركنام كشترتن ما ينقتليش تباسام تراجير بعدين كتني روناونا زورو دن دوان خاش باسام كده خداو ودن خداو باسام اندر قدتك تدرم باسام صاردك وتصادو من راجي سقطتك كش قتلن درشت ويتخيم كوشك فكنا ودنا نينا فيفدل باريش راشجو ننا فيفدل ودوم عبون تاوفدل وخرج خي تابواشينا На программа «Корон мафахат сакана», ама мафандит самай «Корон баттана». Бариш вацаган ды доктор танжагай арфейна хашта. Национ телекомпании дараши тивусы акции, ама на программа тафазурам ша фадабуна тахайша, кажуатум фаллой тахай. Ама мамагашка бужны джина хаштал, каттар волдайдер таудона нахшишгона занфехушин. Името и волдайдер не жалзнан. У меня абон бон, под ожалдер. Хабарта что шеел, что мы штарбужник сначала шепотандер.
Фала автобаканам, ама асы раштак фова, асы жын раштак фова, от дартар даркун нарухканам, усакуттак, уи. Умана мартакай раштаж, мана жын жаманан, дар айфацак, мана разыр туйман. Чидар таша мадар бала, что еще жарод мада, ма доктор там райт туй, шуагмак ухайдар самбавнал туй. Доктор там нафалы. Ахам бысал, ахам ижи хабарта дарсал. Мана феро, та уайтагна феро вайхорзинат. Фала усаху манасы юхат мажа, насы жынраштак фова, вот куама мах усы адаман катканам, армаштар нахаши, нафала пацаха тарсан, куамаша куштмарох кана, амасын набун катаритер, Армашнахашей фала Аллаха барамидак дарбужник жалом кудуафта. Ражадан Дима, ражадан. Махисейдер моя жагзынан вацаган адам Аллаху жонышты. Мы ордабундар зартам, чей патары жонам. И утафаута феваран синнат кайдар фарш рахасанс. Фала анабафи пайганей жонраштаг иштана кушриша. Вот патафацаг батахт канам дохтартам. Удон катаритар воинс на фаршма. А сабонтадар, а потей вожаудар вавара удонышты. Ама сан насаш туаржа самай сам тых кару, ама... Курдет. Мага. Адам важон зинат куагнешты, фаласан фалдар кудва. Бужны гве патандар, ама тануге фембал заштам на радон эфира. Харшбон.